January, eh? January, Pa sislah koluk kuht, kuht tiacna do it on purpose. Thank you. Okay, thank you. Kuht sifilpac tuhkweni in alu nuh sum in ahkfuhlwactye kom ke srihpen ma wolacna pucspucs ma kom oruh nuh sesr, kuh finne karihngihn kuht in moul lasr kuht puhlakihn kuh ac sifilpac elyah ke sie nuh in muhtahlna lom. Kuht kuloh ma luhlahp nuh sum ke kom ikacslah nuh insesr in akihlen sie lwen special nuh sesr in kuh in akihlen ninac sacohk kacsr ke pacl se inge. Kuht tarilacna pac ma luhlahp lah kom sruokyac pac ninac kiyacsr ke moul lalos nuh ke pacl se inge in sun sie lwen se ma elos srwaclah in kuh in akihlen ke srihpen kuhlwacng lom nuh selos, ac ke srihpen karihngihnyuck wowo nuh selos. Pa ingacn elos pa moullac sun pac sie lwen special nuh selos in kuh in akihlen na pa inge oruh lom nuh sesr, finne elos ninac kiyacsr suc ma moul nuh ke sun pacl se inge, kuh finne in kahslah pac in waclasr in kuh in akihlen pac in fahk Happy Mother's Day nuh selos ninac kiyacsr ma somlah pac tari oasr yurum. Pa ingacn ke pacl se inge kuht tuhkweni in sie sin sie in kuh in akihlen lwelah Nguhn lom in kuh in wi kuht ikacslah insiyacsr ke luhman yohk srihpac ac tarilac lasr in kuh in srwaclah pacl se inge in kuh in ahkfuhlwactye, kuh finne in kuh in sramsramkihn orwaclah lom in Pwacpa nahtuhsr ke ninac kiyacsr ke ohiyac wowo ma elos akiyac nuh sin tuhlihk nahtuhlos kuh finne tuhlihk nahtuhl. Pa ingacn kuht puhlakihn kuht tuhlihk pa moullac sun pac in kuh in tu ye muhtom ke pacl se inge fahk pac luhpan tarilac lasr ke srihpen orwaclah luhn kais sie ninac kiyacsr ac fin pacl nuh ke elos. Kuht tiac pac kuh in oacna se ma elos luhmahlah in oacna finsrak lalos. Kuh na lwelah nuh sesr in kuh in akihlen sang pac insiyacsr nuhnkacsr nuh ke in kuh in etuh luhpan orwaclah luhn kais sie ninac sesr in moul lasr. Kuh na ke pacl se inge ke kuht ahkolah pac in sramsramkihn kuh sie sin sie kac, use pac kuh kom in kahsrwe kuht, wi kuht ke kahs moul ma kom use pac nuh sesr in kuh in luhmwaclah luhman oruh luhn sie ninac ke akwuck lom ac kena lalos in kuh in tuhfahlah tuhlihk nahtuhl. Pa ingacn ke pacl se inge kuht luhlahlfongi kom ma nuh kwewa ma kuht oruh, kuh finne ahko in sie sin sie ke lwen special se inge, kuht ngihsre kuh luhlahlfongi pac lah kom ac wi kuht. Ke inen Leum lasr Jisus kuht pruhe. Pahpah tuhmasr ke inkuhsrao, elos pwacye, tohkohsrahi lalos tuhkuh, orekma nuh facluh, oacna elos inkuhsrao. Ye kuht lwen se inge orekma mihsenge, ac nuhnak muhnahs nuh sesr ke ma koluk lasr, oacna kuht nuhnak muhnahs nuh sin sesr, ac in tiac kol ma eis kuht ke ma koluk, tohkohsrahi lalos, ac kuh, ac wolacna. Ikacslah mwe puk nuh kowos an Bible an nuh in Sam 119, kuht ac rit 1 nuh ke 8 in alu masap. Sam 119. Oasr in sruhf 684 ke puk mahtuh an. 684 ke puk mahtuh. Kowos fin ikacslah kuht tuhkweni rit. srihpen special lasr mihsenge in akihlen Happy Mother's Day. Nga use tiac muhtwacwacack na ke service lasr uh pacl na wi kuh. Nga use Pahpah Mahtuh, Pahpah Puhsr, nuh kwewa in tuyak kuht kuh soko lowos ke pacl se inge. Pwacnwacng nga use kowos in tuhkuh nuh met uh, in kuh in yaklah soko kais. Kuloh ma luhlahp nuh sin Pahpah. Lohnglah mwe nuhnak lasr an ingacn sie tohkohsrah tolu. Fuhs 16, 18 pa kuht ac riti mweyen ahkkweye mihsenge. Oasr in sramsram 372 ke puk mahtuh. Sie tohkohsrah tolu. Okay. Mwe nuhnak luhk nuh mihsenge uh, motto, kuh motherhood. Oraclah luhn ninac se, kuh ninac nuh kwewa. Motto of motherhood. Kowos fin kahsruh tuhkweni rit. Singucul rit. Sie eltahl fahk, El fuhlwact, na lwen se inge muhta in oan sefanna, ma oswelah sie, sie lwen se inge muhta in lwen luo tukun nga eis oswelah, oswelah. Kuht mwet luo, ac wacngihn mwet sahyac, na sie wo el mutulacl puhspuhs, oan ye tuhlihk nahtuhl ah, tuhlihk se met. El tuh kahsrwe ke use tuhlihk se met. Nga tuhlihk se inge ma wo ma luhn nuhtin, ac ma se ma misac ah luhn nuhtin. Lwen se met ah topuk, ma tuhlihk se ma misac ah luhn nuhtin, ac ma se ma wo luhn nuhtin. Tohkohsrah Solomon el fahk, kom tiac kwewa fahk muh, ac ma se ma misac ah ma nuhtin muhtwacn se. Tohkohsrah Esau. Kuloh ma luhlahp, kuht wi tuhkweni pruhe. Kuht kuloh ma luhlahp nuh sum God, kuht nuhn lasr, ke kom sifilpac se kahs moul in kahsrwe kuht ke sie lwen special se ma kom akiyac nuh sesr, ninac kiyacsr ke pacl se inge kuht ac mokle. Muhkwena in kuh in kahlwem ke luhman srihke kom kuh in kahsrwe kuht ke moul lasr ke pacl se inge. Nga ngihsre kom in kahsrwe kuht nuh sesr kais sie in kuh in wi ahkacsmakihnye kuht, ahkkahlwemye kuht ke oruh lasr kais sie ninac. Finne kuht ekihn sie sucu in kuht tuhkweni tarilac ma luhlahp ke inen Leum lasr Jisus Kraist. Amen. Ngan sifilpac kalweni kuloh ma luhlahp, kaksakihn God ke moul lasr. Happy Mother's Day nuh suwos sramsram ac jealous. Ke srihpen pacl lasr uh is very special, sensitive ke lwen luhk se inge, pa inge fahk kuloh luhk ke mwe nuhnak se ma, mwe rit se ma kowos riti ke lwen se inge kahsrwe kuht ke lah meac God El tuh kuh in ahkacsmakihnye kuht ke. Met liki nga fahk kahs kuloh ke acn 30 nuh ke 1989. Tuhlihk mahtuh se inge isuslac ke yac se inge. Nga arlac excited. Kuht som na, tuhkuh hospital. Ke kuht som nuh we, na yohk karihngihnyacn sin nurses inge ke pacl kuht muhta we. Elos kahsrwe kuht in kuh in ahkkahlwemye pacl ma kuht ac aol diapers kuh fuhkah, finne meac, tiac ke kain in ma nuh kwewa. Suc nga luhlahlfongi ma parents nuh kwewa ma kuloh tuh pacl ma oasr problem inge, kuh ngan tanye potin se, nurse uh tuhkuh. Wacngihn pacl nga ullac, nga tanye pac potin se, nurse uh tuhkuh, ac puhslah ke nga ullac. Kowos nuh kwewa parents ma oasr ke class. Ke ma lwen tolu, ke lwen ahkosr, doctor ah muh kuht in tukuki, pacl in fal, kuht in tukuki. Na mwe sasuc nuh sihk pac, I don't have any experience in kain tuhpwaclah tuhlihk se. The only thing they give us to is teach us how to change the diapers and feed him, and then mask us up. Na, ke kuht, in example, ke kuht mollah stosah store, you have a manual in the store. When you buy a TV, you have a TV guide. When you have a telephone, they give you a opening guide se nuh ke telephone. It's not like when you have that, there's no manual in my machine. In kuh in luti kuht, kuht oruh kac. Whether like fin mahtuhlah get into a trouble, there's no manual for that. Fin tuhlihk nahtuhsr muhta ke ongaiyac, there's no manual for that. Utuckuh nuh sesr. Elos puhtatlac nuh ke kain in ma nuh kwewa ma kuht pacpah se ne se, eltahl tiacna use. Like I said, fin tuhlihk se inge som oruh ma soac, wacngihn manual ma doctor se. Am tai kuloh ma luhlahp sin God. Pa nga liye muh, kalmac kuht in fahk kuloh ma luhlahp sin God ke el use everything in the Bible nuh sin parents se in kuht tuhpwaclah tuhlihk nuh ke ohiyac. Oacna kuht suk fuhkah kuht in tuhpwaclah tuhlihk. Bless God, God el use ohiyac inge. Oacna nga ikacslah sramsram lasr nuh ke wacngihn. Ma na ke srihpen Bible, God el akiyac ohiyac inge, tiac ninac se, pahpah se, ninac se yohk in kuh in etuh lah what's he gonna do ke tuhlihk se nahtuhl ingacn, tuhpwaclah wants to be. Oacna kuht kahlwem ke nuhnak lasr nuh mihsenge uh, Solomon ma sramsram. Solomon ke last section God el sang kahlwem, el sang lahlmwetmwet, God el sang ahluhkwelah pac wisdom se pa inge. Oacna this is the first judgment, kuh the first thing ma, pa inge test se lal met sikyak ke mwe lutlut lasr uh in kuh in liye in sie ke ma court case se inge sin muhtwacn we. Oacna in nuhnak luhk ke ma srihke ngan srihke nuhnkuh yohk, meac ke meac nuh sesr ke lwen lasr mihsenge Mother's Day. Sie, mwe nuhnak se inge fahk muh sie lwen ah muhtwacn kosro luo tuhkuh utyak nuh in tohkohsrah. Tiacna muhtwacn acn, it's not the kind of muhtwacn inge, tiac muhtwacn ma ahkos pac orekma luhn God. Tiac pac muhta ke masap ma God El sang. This is not wo luhn God. Ke nga srihke ngan nuhnkuh, riti Bible suk in the beginning ke akwuck luhn mwet Israel kuh mwet tohkohsrah inge. Nga ngwetlah liye esam ke pacl se ma pahpah tuhmwacn muhtwacn kiyacl Jethro, pahpah tuhmwacn muhtwacn kiyacl Moses ah, ke ma nuh kwewa ma sikyak ke pacl lal Moses ah, ke elyah lal Moses el srihke in solve kain in problem. Jethro el lusaclah, finally said, Moses, you cannot by yourself. Kom tiac kuh, you need some help. Kom kuh in, kom enenuh kom sulaclah. Kais sie mwet ke in kuh in kahsrwe kom akiyac akwuck kuh masap in kuh in sang mokle enenuh lom an. That is the protocol ke orekma lalos. Kuht etuh ke atacn akwuck ke moul in mwet kol lasr. Oruh pwacnwacng ke srihpac se inge kihsen siyuck se met kuh nuh sihk ngan kuh in nuhnkuh, fuhkah muhtwacn inge utyak nuh ke throne luhn tohkohsrah Solomon. How they get in there? Ke kuht etuh muh akwuck luhn mwet tohkohsrah kuh mwet fuhlwact fin acn Israel pa inge, kom enenuh kom som nuh ke kais sie step. Kom enenuh kom som nuh yohrohl, se inkacnek lom in kuh in utyak nuh yohrohl tohkohsrah. Oacpacna kuht ac, kuht fin ke sun mwet kol luhlahp se, kuh pa president se, kuht enenuh kuht in orek arrangement. Kuht in kuh in suk enenuh se lasr inge in kuh in som oraclah, kuh finne finsrak lasr. Pa an in nuhnak lasr nuh mihsenge, fuhkah tuh muhtwacn luo ma ke oacna ma tiacna oan in akwuck ah, elos tuh oasr ke inkucl sel tohkohsrah Solomon ke acn fuhlwact muhtahl ma tiac enenuh mwet in utyak nuh kac. Nga luhlahlfongi muh oasr connection, oasr kain mwe tuhtahk lal Solomon in kuh in tahfonglac nuh ke enenuh luhn luo muhtwacn se. Kowos etuh story se, very clear story se. Nga srihke ngan srihke compare nuh ke moul luhn mother kais sie ninac nuh se inge, where do we at in there? Na ke elos utyak som inge, tiac pac etuh lah suc mukul tuhmwaclos uh. Who's the father? Na pa kowos riti sramsram se ingacn ke luhman lalos ninac luo ingacn. Eltahl tuhkweni muhta in rum sefanna, sie isuslac ke lwen milac, sie isuslac ke lwen tok ah. Ma se tok ah kahsruh na misac, ma se na luhlah. Na el srihke elan ikuhllah, kowos kahlwem ke el srihke elan ikuhllah. Ninac, kowos kahlwem ke. Fin ninac luo isuslac, kuh yac kom tiac kuh in akihlen lah ma nuhtum pa tik se ingacn? Kom tiac kuh in, arlac yuruk ngan nuhnkuh, el fin ikacs, el fin isuslac kwewa ke lwen, nga etuh tuhlihk tikuh. Mweyen fin tiac kuh in sralsral se, Abraham se, ma nihkihn lah Jisus tik se ingacn. Kom etuh lah ma nuhtum pa tik se ingacn mwe. Nga nihkihn lah fuhkah oruh tuh ke nga sikyak sramsram se inge, elos suk in oraclah nuhtin se na pwacye ke sramsram se. Se nuhtin se tuhlihk se ma. Na pa sie nahtuhl, nahtuhl. Na elos uslah. Eltahl tiac som nuh tohkohsrah Solomon, tohkohsrah king. Elan kuh in oraclah, mweyen muhkwena pa in kuh in oraclah sulaclah, el pa king se, el pa srol. Na ke kowos etuh pac lah ke ohfohs lal Solomon, Solomon el mwet fuhkah, very busy man. El karihngihn oraclah luhn pahpah tuhmwacl ke soldier ma ma inge, karihngihn pac mwet kuhlwacnsap lal, karihngihn ma nuh kwewa, oraclah pac ngwetngwet lal in muhsaheack tempuhl luhn Lord, ma inge nuh kwewa el busy. Kom fin liye, kahfofo, tuhsruhk ma se el tiacna srihsrihk, el tiacna, okay, muhtwacn luo inge tiac enenuh in oan in ohfohs uh. El accept. El accept. El israrlah. Na pa kuht lohng ke story uh. Wacngihn kom sramsram ke ma se inge, sramsram ke ma se inge. Okay? Na inkacnek sefanna pa inkuhsrao. Ma se ma nahtuhl kowos etuh lah el muh tari mwet kuloh inge sang nahtuhl ma se. He find out lah suc ninac na pwacye se. Solomon el pa, inkacnek sefanna elan konwacack lah suc na pwacye. El siyuck, kom tiac luhngse, okay, pa inkacnek suwohs uh, nga luhngse sot sie. Ac kom luhngse in misac kwewa nga fin sot. Fin pwacye na pwacye, ma nuhtum pa tuhlihk sac. Kom luhngse in fal pa tok sin, tok na sie. Muhtwacn se ma pwacye se ac kom na muhtuhn sang nahtuhl. That's the point. Nahtuhl pa tuhlihk sac. Why? Luhngse luhn ninac se inge. Luhngse luhn ninac se luhn tuhlihk se inge. El tiac luhngse elan misac. Pwacnwacng el sang nuh sin muhtwacn se ma tiac nahtuhl. Siyuck uh pa, fahk uh pa, fuhkah tuh Elan kuh in oasr yohk, kahto, pa the whole story. Kahto elos muhtwacn luo inge in kuh in utyak nuh ke tohkohsrah. Kahto. Ke moul lasr, ngan ahkuhtweyac moul lasr uh, kuht kuh in fuhlweack ke acn se pa as a mother, sramsram ke ninac. As a mother, kuht kuh in pruhe. Tuh mwe nuhnak luhn ninac mihsenge kuht kahsruh, you have to praise it very well. Finne upac, finne fuhkah, wacngihn mwet, you have to praise it. Kaipacl nuh ke point se ma kom ke kuh in sang oraclah tuhpwaclah tuhlihk lom an. At the end of the story, kuht etuh tuh kom in kaipacng pa sie point ma nga ke ahkkahlwemye mihsenge. You know, sometimes kuht fuhlweack. Ke leta se tuhkuh nuh yurin teachers, parents conference, kuht kuh pac in tiac som. Ma kom tiac fuhlweack, som nuh ke ma luhn ma inge kais sie, everything that ma kom enenuh in run in kuh in suk tuhlihk se in tuhpwaclah. Ne ke na pacl se ma finne upac kom srackna suk ne ke na pacl se ma kom puhtati, fahk muh kom ki kom puhtati in lohm sum an, in pet lom an, pruhe nuh sin God. What is going, God meac kahsrweyuc? Liye muhtwacn se inge tuh give up, finne upac, oacna ke nga sruhmuhn muhtwacwacack. Tiac nga na mwet utyak nuh lohm se, lohm se mwet fuhlwact. He don't give up. Mweyen meac? Ma ke tuhlihk se nahtuhl inge suk, suwos ne an, petsac se nuh suwos, don't give up. Amen. I believe that oasr pacl ma utuckuh ma som assignment lom kom som use tuhlihk muhtuhn parents an, assignment lom an kom som use nuh principal, assignment lom an kom som use nuh hospital, assignment lom an kom som liye suk psychiatrist ma kahsruh tuhlihk lom an. Sometimes kuht suk nwe konwacack upac. Once in upac, kahsruh kowos in pacl. Ne ke na kom give up, pruhe nuh sin God, kuh in pruhe nuh sin God. God, meac kom kuh in kahsrwe ngan kuh in sang tuhpwaclah tuhlihk se inge. That is the story. That is the story ke muhtwacn se ma ahkuhtweyac. One thing, right, nga sruhnga pac in kuh in nuh ke pahpah. See, they're going to court. Ninac luo inge som nuh court, ke court luhn Solomon. Ma ke srihpen tuhlihk se nahtuhlos. Luhngse lalos nuh sin tuhlihk se. Ninac se inge pihsracl, if there is no dad, story se inge tiacna fahk lah suc pahpah. Story se inge tiacna fahk lah elos pahyuck, kuh tiac pahyuck. Kuht ninac, kom finne muh kom muhkwena, kom finne wacngihn pahpah tuhmom, kuh pahpah tuhmom tuhlihk nuhtum. This story is helping you to fight for what you got. If you have to work two jobs, if you have to do this to survive, tuhpwaclah tuhlihk lom an, kom enenuh, that's it. Muhtwacn se inge oruh ke na oraclah luhngse se lal inge in kuh in uslah nuh ye muhtuhn tohkohsrah Solomon. You don't want your kids to be a drug addict. You don't want your kids, kom etuh lah meac, kom sruhnga. That is why this lady is fighting, this mom is fighting for this. Kom oswelah tuhlihk se, expect oacna ke, tiac pa inge tuhlihk se tike, pa ninac se, tiac pa inge tuhlihk se tike, tiac pa inge tuhlihk se ma nga oswelah finsrak mwe mahtuh la, oacna ke finsrak luhn ninac se. Tiac pa inge. Kuht nuh kwewa ma nga etuh, tiac pa ingacn finsrak lom nuh sin tuhlihk. Pa ke muhtwacn se inge pahng, this is my finsrak, tiac ke misac. That death represent whatever, what happening ma tuhlihk se inge som. Even your girl go, nimnim, do whatever you want. That's not my kids. Pa oruh muhtwacn se inge sruhnga, it's just not my kids. Tuhlihk se inge pa inge. Ma pa etuh tuhlihk se inge. Mweyen nga luhlahlfongi ma oasr suwos is a model se nuh sesr in enenuh kwewa in follow and keep praying for our children, tuhlihk nahtuhsr in mahtuhlah, oacna finsrak lasr nuh kais sie. Sometimes it's not answering and we give up, kind of things happening in the world ke tuhlihk nahtuhsr. Just about 2 weeks ago, So we pray for our kids. Kuht in etuh lah ma fahk sometimes happening just about 2 weeks ago, kuht ahsor pac. Kuht ahsor pac ma, enenuh in oan in pruhe lowos an. Eltahl pa oan in nuhnak luhk oruh pa nga come up ke story se inge in kuh in kahsrwe kuht. Ma, keep praying. Please keep praying. I mean, it's not gonna be easy. Nga kuloh ma luhlahp. Pa inge fahk kuloh ma in kahsrwe kuht ke Remembrance Day. Lwelah in oan yohrohsr. Ninac. Pacl uh nga kuh in kuhpahs. Kuloh ma luhlahp sin God ke moul lasr, kuloh ke kuh luhn mahno kuht nuh kwewa puhlakihn. El kol kuht me kihtin oasr ten lohm uh in sifilpac alu pruhe nuh sel, fahk kuloh nuh sel ke moul lasr. Nga akihlen mwet lasr inge pastor, deacon, pastor, deaconess, oacyacpac mwet mahtuh ma oasr nuh inkuhluh, tuhlihk nahtuhsr, ac oacyacpac ninac kiyacsr. Happy Mother's Day. Kuloh nuh sel pastor ke sruhmuhn mwe lutlut inge nuh sesr in kuh in akihlen sie ninac oaru ma arulacna tiac luhngse fuhlwelah tuhlihk nahtuhl misac. Oruh pwacnwacng kuloh ma luhlahp ke sifilpac tuyak nuh sesr in kuh pac in lohng kahs ingacn. Wikihn sramsram se pac, sramsram mahtuh se kacl Anna, ma pahyuck se el kena oasr pac muhtwacn se kacl, el kena sahyacl Anna. Oasr tuhlihk nahtuhl sin muhtwacn se sahyac ingacn, el kena Anna wacngihn tuhlihk nahtuhl Anna. Oruh pwacnwacng pa inge sie ma Anna el toasr insiyacl, el pruhe nuh sin God in oasr tuhlihk se nahtuhl. Na pruhe lal inge el arlac sang insiyac ke pruhe, oruh pwacnwacng el som nuh in tempuhl pruhe in oasr tuhlihk se nahtuhl. Oruh sie pacl el pruhe, pwacnwacng mwet tol se ingacn Eli el liye, arulacna mwet sruhi se. El fahk nuh sel muh tiac lwelah mwet sruhi in utyak nuh ke tempuhl. Nuh ke pruhe lal Anna el kwacfe sin God pa oruh enenuh in oasr sruhi ingacn. Sahp God el sang tuhlihk se nahtuhl, kihsen pruhe se el fahk, kom fin sie tuhlihk se nuhtihk, nga fohlohkohnot pacna nuh sum. Na wi, ke pacl se ma el oswelah tuhlihk se ingacn ah, el fohlohkohnacng usacna in tempuhl in tuh kihsackihn nuh sin Leum God. El fahk nuh sin mwet tol se ingacn Eli lah, pa inge mwet, ma tuhlihk se ma nga pruhe kac in nuhtihk ah. Sramsram lom nuh sihk ah, kom fahk muh tiac lwelah mwet sruhi in utyak nuh in tempuhl. Tuh pa inge ma sikyak, nga pruhe siyuck sin God in sie tuhlihk se nuhtihk. Na pa inge, nga fohlohkohnacng nuh sel, fahk nuh sel muh, nga usaclah lwen kuh in kihsaclah nuh sum, na lwelah kuhlwacnsuhpwacl in moul lom. Pa inge atac. Lwen luhn ninac mihsenge kuht ahkfuhlwactye, kuloh ma luhlahp nuh suwos. Oaru ma sruhmuhnyuck ke Bible uh inge pa kowos oruh nuh sesr, kuh finne ninac kiyacsr ma somlah, pa ingacn ma kunaclos. Oruh fal in kuh in sriyucklac se lwen pahngpahng muh lwen luhn ninac. Nga wi falyang nuh ke kuhtuh mwet mahtuh lasr somlah, siyacnyacn, mukul, arulacna puhs tiac pac mukul. Soenna kahlwem ke lah meac kalmacn muhtwacn nuh kaclos tuhkuh nuh yohrohltahl inge. Oruh pwacnwacng oasr ninac kiyacsr kuht liye ke orek koluk, mukul inge use, elos pahngon na muhtwacn tuhkuh in tuh elos muhta uni, sapsap, masapi. Ma ingacn pa nga na nga akihlen nuh ke kuhtuh ninac kiyuhk, pahpah ma oruh kain ohiyac se nga pahkomuhta. Ke sikyak ohinge kuht etuh lah oasr lwen se luhn ninac. Pa ingacn ma ikacslah sin mwet nuh kwewa in kahlwem ke lah muhtwacn tiac tuhkuh in tuh ahkpuhseyuck yurin mukul se. El tuhkuh in tuh pa ingacn oraclah sie sucu, tuhfahlah tuhlihk an in kuh in kuhlwacnsapuh Leum God. Na pa sikyak ohinge nuh sesr kuht liye mihsenge. Happy Mother's Day. Engankihn lah lwen se God El srwaclah akwucki in pa ingacn mwet nuh kwewa in akihlen lah oasr srihpen ninac nuh ke sucu se. Ninac se ingacn pa karihngihn, pa karihngihn kanon lohm nohfohn se ingacn. Kuht fin nuhnkuh na ke kuhtuh mukul inge, met kuhtuh pa nga sramsramkihn inge. Kuhtuh mukul inge som na, som na, som na fongwelihk tohkoh. El tiac puhlakihn mwe likiyac mongo in lohm se ingacn, el tuhkuh muhlkuhn mongo. Na pa inge ma sikyak ke pacl met ah. Tuh pacl inge kuht liye ke akwuck ke oasr lwen luhn ninac. Kuht kaksakihn na orek ohinge. Pahpah in kuh pac in acsmaklac etuh lah enenuh in ahkfuhlwactye pac muhtwacn kiyacl an. Kuht sang mwet ke America kuht siyuck kom weacng ohinge, ukwe lal na ma. Kuhtuh olwelah inge kuht kuh pac in fahk muh tiacna ahkfalyeyucklac. Oruh pa in sramsramkihnyuck ma inge nuh sesr. Kuht ahsor kac. Pastor lasr ninac na akiyac na ma kihsen siyuck se inge nuh sesr nuh kwewa in oruh nwe ke na pacl se inge. Ac olwelah inge yohk srihpac ma God El akiyac in kihsen siyuckkihnyuck nuh sin mukul inge. Oruh pa kuht kaksakihn mwet se ma akiyac tuh in oasr plwacn se luhn ninac. Mukul an in kuh oasr plwacn luhn pahpah, ninac. Tuh pa inge ma kuht ac fahk ke lwen luhn ninac. Kuht arulacna orek fokoko nuh sin muhtwacn kiyacsr inge, nga tiac sramsram nuh kacsr inge na mwet met liki mahtuh liki kuht tuhsruhk met ah. Upac la luhn mukwikwi lalos inge pa nga srackna esam nwe mihsenge, ac pahkomuhta nuh sin kais sie ninac ma orek ohinge nuh selos uh. Oruh pa nga ke kowos ninac an, ma nuh kwewa ma kowos oruh an, arulacna wo kowos, ahkos mukul tomowos an, oruh ma luhngse, tuhsruhktuh pacl uh sikyak tiacna oacna ke finsrak uh. Tuhsruhktuh ahkkweye kowos ninac an, finne ninac fuhsr an ahkkweye kowos kampare, ma inge tuhkuh kowos in kuh pac in lihpsre liye lah sikyak ohinge nuh suwos, kowos in engankihn lah sikyak, oasr plwacn se luhn ninac. Happy Mother's Day. Kuht tuhkweni pruhe ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp sum luhn God Pahpah tuhmasr. Kuloh ke moul lasr kom tiac tui in karihngihn kahsrwe kuht, kol kuht me nuh ke iwen alu lasr, ahkfuhlwactye kom ke lwen se inge, lwen Sahpaht lom. Sulaclah se lwen in ahkfuhlwactyeyuck se inge, lwen luhn ninac. Kuloh ma luhlahp kuht akihlen mwet nuh kwewa, ninac nuh kwewa elos tuhkuh in kuh pac in lihpsre kihsen sramsram ma selos ke lwen se inge. Kuloh ma luhlahp nuh sum Pahpah, pa inge mwe enenuh, mwe siyuck lasr nuh sum ke pacl se inge. Kuht pruhe fahk kuloh nuh sum ke inen Jisus Mwet Lahngo lasr kuht pruhe nuh sum ohinge. Amen. Kuloh ma luhlahp, Pastor. There's a famous quote sin Abraham Lincoln. El fahk muh, "No man is poor who has a godly mother." No man is poor who has a godly mother. As in, mother love is more beautiful than any fresh flower. Luhngse luhn ninac se is way better than fresh flowers. Luhngse luhn ninac, very deep. Olwelah in suwos ninac. Everybody go up. Acn se, Pahpah tuhmasr an in tuhkuh yak luhn stom an, kuht tuhfah oasr Abraham Kilo. Kuloh ma luhlahp Pahpah, use ninac muhta ke sahflah, oasr on pas lalos in kuh in ahkfuhlwactye kom kuhtuh na muhtwacwacack, oruh use ninac in sifilpac ma 1907, Anna Jarvis, muhtwacn Mary Sisik, el oraclah ahkfuhlwactye ninac kiyacl ke srihpen el misac. Ke lwen se inge el declare-ye, yohk pa in kuh in ahkfuhlwactye ninac kuh movement nuh kwewa ke social changes luhn ninac se. Pa oruh kuht in ahkfuhlwactye Mother's Day. Oacna lwen luhn Mother's Day, akwuck. There's a lot of reason ke pa ingacn, yac se ma tuli in kuh in yurin ninac an 1907, Anna Jarvis el akiyac. Pacl in sang. Kahs muhtahl ma kuht eis ke ao se somlah, lahlmwetmwet ma kom ikacslah nuh sesr nuh kwewa ke pacl se inge, mwe kahsruh ma kom ase nuh sesr, kuht nuh kwewa akihlen ahluhse rauni muhtahsr, sang kahsruh lasr nuh kac. Ohinge kuht akihlen pacl se inge, oan ye muhtahsr, kuht ac pahng nuh sum Pahpah Muhtahl, ahkinsewowoyelah ma inge, oacyacpac ahkinsewowoye elos nuh kwewa suc lahlmwetmwet in puhlakihn ma inge nuh sum. Orekmakihnyacn ma inge kuht ac puhla nuh sum Pahpah, kom kuh pac in aki fal nuh ke akwuck ke luhngse lom. Kuht pruhe fahk kuloh nuh sum, ke inen Jisus Mwet Lahngo lasr kuht pruhe nuh sum ohinge, amen. Kuloh ma luhlahp. Ngihsre, ke sang soko inge kaliyac kahto lah ma nuhn pahpah na pa inge sifacna srihkowos. In kuh in sahflah pa pastor William, pastor William. Prestuhn, Captain Forma. Prestuhn Forma. Tawi kowos, parin kowos, ac ahkinsewowoye kowos, ingena ac nuh tok. Amen. Kuloh ma luhlahp, ma kuht sahp in alu lasr inge, kuloh nuh sin Pahpah nuh kwewa. Kuht ac sruhmuhn nuh ke Sunday School uh, ngan kuh in ahkacsmakihnye kuhtuh nuh sin ninac an, pahpah oruh, kuht ac ngihsre kowos in tawi. Sunday School 9:46, tuhkweni on fuhs 1, fuhs 2. God. Kuh ke kuht ac sruhmuhn nuh ke mwe rit lasr uh, tari kuht ac ahkuhtweyac rit uh tuhkweni na fahsr, na luhlahlfongi muh tuhkuh pacl lasr uh fuhkah. Oruh ke na muhtwacwacack, nga srihke ngan sruhmuhn kuhtasrihk mwe rit lasr uh, na met liki nga fahk kuhtasrihk uh nga luhngse eis pacl in kaksakihn God ma se met ke moul luhk, kuh moul lasr nuh kwewa. Nga akihlen pac pastor lasr uh, pastor, deacon, deaconess, ministers nuh kwewa, mahtuh, ninac, pahpah, tuhlihk. Na ke kuht ac fahsr pac nuh met uh, ahkkahlwemye pac nuh sin etawi srihpac lah kowos ac wi kuht nuh ke Sunday School lasr, pa nuh ke ma mwet kowos ahkkahlwemye. Mwe rit se lasr inge el tahfuh ma pacna mwe rit lesin se lasr ke Sunday, Rom 3. Na kuht ac oasr ke Rom 4, kuht ac liye fuhs 13 nuh ke 25. Na met liki kuht riti ip se met ingacn, pa ke fuhs, kuht ac riti fuhs 13 nuh ke fuhs 16. Met liki kuht ac riti an, nga luhngse pac wi pacl in akihlen luhn ninac uh, wi pac fahk Happy Mother's Day nuh suwos nuh kwewa ninac ma oasr lohm uh kuh oacna sie. Na ke kowos riti an, ma sifac se lasr kol kuht inge. Oacna, oacna mwet suwohswohs. Ke srwacn ke mwe riti an kowos fahk in akihlen lah ma sifac se lasr inge srihke sruhmuhn. Oruh kuht kuhlwacng nuh ke Rom 4, kuht ac riti fuhs 13 nuh ke 16, ip se met ah. Tuhkweni riti. Ac fihlin tuhlihk nahtuhl, el oruh ohinge. El fihlin tuhlihk nahtuhl, sie nuh selos muhkwena suc ahkos masap, oacyacpac nuh selos suc luhlahlfongi oacna Abraham. Abraham el pahpah tuhmasr nuh kwewa in nguhn, oacna ma suhmuhslah. Kuh, nga tiac arlac lihksreni ahkuhtweyac sruhmuhn background lasr ke mwe riti an, nga luhlahlfongi muh kowos arlac kahlwem pac kac. Na mwet kol ke Sacnri ah arlac ikwe, arlac kahlwem pac ke sramsram se ingacn, ke pastor pac ma etawi, ke etawi lah sruhmuhn pac ke srihpen mwe rit se ma sikyak ingena. Na kuht ac fin lohacng nuh ke mwe rit lasr an, ingena suc sramsram ingacn? Paul. Sramsram kahs el orekmakihn ingena. Suc el sruhmuhn ingacn? Abraham. Abraham, tuhlihk nahtuhl Abraham. Pa kuht ac sramsram se ingacn pa el srihke in sruhmuhn ikacs nuh sin mwet Jew ke pacl se, mwet Gentile ke pacl se. Eltahl, Bible eltahl sifacna muh eltahl mwet Christian pa el suwohs mwet ingacn, mwet Jew ingacn ke pacl se ingacn. Oruh pa Paul el srihke in ahkuhtweyac nuh seltahl ingacn, sramsramkihn moulkihn masap, kuh sramsramkihn luhlahlfongi. Na ke ahkkahlwemyeyuck uh, eltahl fahk muh Abraham el mwet Jew, eltahl mwet Jew, na Abraham el kohsrkohsrlah, eltahl kohsrkohsrlah pac. Na oruh eltahl acwelah muh eltahl mwet suwohswohs pac. Paul el srihke elan sruhmuhn ke mwe fuhs 13 se ingacn. El ahkkahlwemye nuh seltahl lah meac olwelah se ingacn ma God el sang nuh sel Abraham, tuhlihk nahtuhl ingacn. Lwelah kahs ingacn. El olwelah ke ma el fahk ke facluh, el fahk ma lalos, ma ke srihpen olwelah se inge. Na pa inge ma, etuh som srihpen ahkos masap lal Abraham uh, ma ke luhlahlfongi lal Abraham uh, pa oruh olwelah se inge oreklac ke ma ke ahkos masap uh. Oruh aolah Abraham uh el sie mwet ma, sie mwet suwohswohs ye muhtuhn God. Na kuht ac fahsr ne sum pac kapihn mwe rit an, kuht fahk in nuhnkuh fahk se ingacn nuh ke wacngihn sie mwet suwohs, pwacyena Jisus Kraist. Pa ke sifac lasr an, kuht ac fah sum pac ke sahflahiyac. Na el sifilpac ahkkahlwemye ke fuhs 14 an. Meac el fahk ke fuhs se ingacn uh? Lah tiac, olwelah se ingacn tiac ituckyang nuh sin mwet ma, mwet ma ahkos masap. Tiac ituckyang nuh sin mwet ma ahkos masap. Etuh oruh ma, luhlahlfongi ma. Wacngihn kalmac luhlahlfongi. Na olwelah etuh ma, wacngihn pac srihpen olwelah. Na ma ke ma, pa ke fuhs 15 ingacn. Ma ke ma, ma el ahkkahlwemye lah seahkos. Ma ke seahkos luhn mwet uh ke masap uh. Pa oruh kuht fahk muh, kuht tiac kuh in ukwe na masap, muhkwena kuht moul. Wacngihn mwet se kuh in moulkihn masap lwen nuh ke lwen. Kom ac srihke kom in wo ke wik se inge, ac oasr na ma se kom fototolac kac. Na pa el srihke elan ahkkahlwemye inge. Kom tiac kuh in moul ke masap muhkwena. Lwelah ahkkahlwemye muh acn ma wacngihn masap we uh, ac wacngihn ma, ac wacngihn seahkos. Kalmac pa kom sukohsohk, wacngihn luhlahlfongi, wacngihn masap. Kom moul lasr uh el tuhlac, el misac ma pahtpaht. Ac finne wacngihn, oruh kuht kuh in sifilpac nuhnkuh muh masap uh kahsrwe kuht nuh ke luhlahlfongi, kuht tiac kuh in fahk muh kuht tiac ukwe masap se. Pa ingacn ma oruh el sramsramkihn ke fuhs se tok an muh, olwelah se inge akiyac fin luhlahlfongi. Olwelah se ma, olwelah se inge na sie ma, mwe kihte sacohk luhn God nuh sin mwet uh suc wacngihn moul. Pa ingacn, acn se ma kuht ac nuhnkuh, pa sang moli kuhtlac. Moli kuhtlac liki kuht in seahkos masap, oasr finsrak lasr nuh ke molwelah se ingacn. Ma ke gift se luhn God nuh sesr ingacn kahsruh. Luhngkuhlwacng lal, pahkotwen lal God nuh sesr, yohklacna, oacna ke pastor el sruhmuhn ke sie luhngse luhn ninac nuh sin sie tuhlihk nahtuhl. Nuhnkuh luhngse luhn God nuh sesr pacna inge, use finsrak lasr nuh ke molwelah. Ip se sahflah ke mwe rit lasr uh ingacn, el sifilpacna tahfwelah in ahkyohkye kuhiyacn luhlahlfongi lal Abraham, ke luhlahlfongi lal Abraham. Na ma ingacn nuh kwewa pa oruh oacwacack el muh el sie mwet suwohswohs. Kahs ingacn sang ahkkahlwemye muh Abraham sie mwet suwohswohs. Pa tuhkuh nuh sesr mihsenge ke sihmlac kacl Abraham, sihmlac pac kacsr mwet uh, fahk muh, kuht ac fah mwet suwohswohs, fin kuht ma, fin kuht luhlahlfongi ke ma, Jisus Kraist, fin kuht luhlahlfongi muh God se suc ahkmoulyac Wen nahtuhl, Jisus Kraist. Na el tiacna fahk muh kuht mwet suwohswohs, kuht ac fah mwet suwohswohs fin kuht luhlahlfongi ke God se ma ahkmoulyac Wen se nahtuhl. Na luhngse se lal ma kuht lohng sruhmuhnyuck piacng ah ke nuh sin tuhlihk se, pa pacna kuh in ahkkahlwemye pa Wen sefanna nahtuhl. El suhpwacma Wen se ingacn in misac ma moli kuht ke srah. El tiac misac muhkwena, el ahkmoulyaclwack. El ahkmoulyaclwack Jisus Kraist. Elan kuh in ahksuwohsye kuht ye muhtuhn God. Pa chance se lasr inge. Na Jisus Kraist muhkwena se kuht etuh kahlwem Jisus Kraist pa inen se ingacn. Fin tiac ke el kuht tiac kuh in som nuh met. Oruh tuhkuh nuh sesr mihsenge na lah ahkkweye kuht ke luhlahlfongi lasr uh, kuht in tiac oruh muhkwena, kuht in sang nohfohn nuh insiyacsr, kuht in kuh in luhlahlfongi muh God El in ma muhkwena. Oruh yohk ma enenuh kuht in sruhmuhn ke mwe rit uh, arlac yohk, mwe rit na yohk se pa ingacn, pa inge ahkolah luhk, oruh tari nga tun se inge, nga sang nuh sin pastor. Kuloh ma luhlahp ke pacl uh, mwe lutlut uh ahkkweye yohk tari nuh sesr nuh kwewa kuht arlac kahlwem kac. Kihsen siyuck sefanna luhk ke mwe lutlut se inge pa, pahngpahng Abraham met suc? Abram. Na piac pacl se ma eklac inen Abram nuh ke Abraham ingacn? Pacl se ma God El olwelah nuh sel muh El fah leumi muhtuhnfacl pucspucs ac tuhlihk pucspucs nahtuhl. Na pa ingacn pacl se ma El fahk muh, na pa ingacn pacl se fah pahngpahng kom Abraham. Na pa fahsr nuh ke mwe lutlut lasr mihsenge uh ingacn. Oruh pwacnwacng kuht liye akwuck luhn God, suwohswohs lal Abraham, luhlahlfongi lal Abraham, pwacnwacng pa inge akwuck luhn God nuh sel, akiyac inen pa ingacn sruhmuhnyuck Abraham. Kuloh ke pacl. Pastor. Text an pa ke Rom 4, fuhs 21, oasr mwet ahko text lasr. Okay, let's see. Mwet luo. Tolu, ahkosr. Nga wi pacl tolu, kuht in riti. Ke ahkolah, sie, luo, tolu. Nohfohn na siofok. Oasr report sin mwet tol. Liki kuht ac pruhe ahksahfye, pruhe luhn Leum ahksahfye Sunday school uh, nga sifilpac pahngon ma pahpah an in tuyak yak tapacl soko na. Na kuht fah kalweni ke pruhe. Kom fin suk lah se alto se inge, el pa alto fokoko se inge. Use inge. Kom sie na kuhtuh ahse luhn. Tamtek forma. pa mi. Alu lasr uh tolyuck sel Alexa Cherry, na kuht weluhl ke ekuhllah program lasr ke lwen se inge. Kuloh kaksakihn God ke moul lasr, kuh moul lasr nuh kwewa. Ac kuloh nuh sin God pac ke El lwelah pacl se inge kuht in kuh in sifilpac oruh sie sin sie lasr ke kahs muhtahl Lal. Ikacslah etawi lasr uh, kuht tuhkweni on ke on se, on 74 ke puk luhn Etawi. On 74, fokin on se. Kuht in pruhe pa inge, nga luhngse kowos nuh kwewa in wiyuck ke pruhe lasr. Kuht tuhkweni pruhe. God fuhlwactlacna lasr, sefanna kuht in kaksakihn in pacl nuh kwewa in moul lasr. Kuht ngwetwack nuh sum ke pacl se inge in oruh puhsren kaksak lasr ke on, kuh finne ke kahs, in fahkwack kuloh lasr nuh sum ke ma wolacna pucspucs ma kom srackna wi kuht, ahkinsewowoye kuht kac in moul lasr fin facl se inge. Ke ao se inge, kuht ahkolah in oruh fahkwack lasr, pwacye lah kuht tiac kuh in sifacna, pwacnwacng kuht tiac pahsrlah insiyuck sum ke kahsruh lom. Kom in kuh in puhtati nuh facsr, ase puhlaik, lahlmwetmwet, kuht in kuh in tahfwelah kahs muhtahl lom ke pacl se inge, tuh in fah woiye motom. Kuht esam elos pac mwet lasr ma muhta in mas la, nien kakolos kuhtuh, kuh finne lohm selos sifacna. Kuht siyuck pac ke kahsruh lom in puhtati nuh faclos, in kuh pac in kahsrwelos ke mwe muhnahs ma oasr yohrohlos ke pacl se inge. Ac mwet lasr ma sulaclah pac in wi kahsruh sum mihslac luhn facluh, pwacye lah upac orekma se inge, tuh kuht luhlahlfongi lah God fuhlwactlacna lasr weluhlos ke mwe fosrngah nuh kwewa ma oasr yohrohlos ke pacl se inge. Lwelah elos in etuh pac in suk kom, elos in kuh in eis orekma lalos ke puhlaik. Kuht engan pac in kaksakihn kom ke lwen mihsenge special nuh sin ninac kiyacsr nuh kwewa ma kuht ahkfuhlwactye ke lwen mihsenge. Kuht kuloh nuh sum ke kom sruokyac moul lalos, elos in kuh in sum lwen se inge, kuht in kuh pac in oruh ahkfuhlwact lasr pahpah nuh sin ninac. Ac finne ninac kiyacsr ma wacngihn tari, kuht kuloh ma luhlahp nuh sum ke ohiyac nuh kwewa ma kuht tiac kuh in kihsen siyuck, mweyen kom pa God moul sefanna ma fal kuht in suk ac luhlahlfongi. Mwe siyuck lasr finne fototo, kuht luhlahlfongi tari lah kom etuh met liki kuht siyuck. Pwacnwacng kuht fohlohk ma nuh kwewa nuh poum, ac etuh lah kom ac fah wi kuht ke ma kunacsr ke pacl se. Kuht pruhe nuh sum ke Wen sefanna nuhtum, suc Leum ac Mwet Lahngo lasr. Amen. Pacl in rit Bible pa inge. Nga ngihsre kowos in ikacslah puk nuhtuwos an nuh in Rom 4, fuhs 23 nuh ke 25. Rom 4, fuhs 23 nuh ke 25. Kowos fin ikacslah puk nuhtuwos an, kuht tuhkweni rit. Kuloh God in wi Saturday uh. Sifac se ke Monday an fahk muh God El kuhlwacng nuh sin mwet pilac. Oasr in Matthew 20 fuhs 1 nuh ke 17. Jisus El puhpuhlyuck in mwet orekma in imac in grape uh. Olwelah luhn mwet kahto se nuh sin mwet orekma inge pa elos orekma lwen fohn suc molo an pa silver se. Oasr mwet ac suhpwaclah tok nuh ke orekma, tuhsruhk ke pacl in moul elos mwet som met, elos tohrkahskahs ke srihpen mololos oacna sie. Mwet kahto se fahk nuh selos muh elos in fuhlwelah lwen oruh sulaclah lal ke srihpen olwelah se lalos uh pa lah moli silver se ke lwen fohn se. Mwe luti se inge luti kuht in esamlah mwet nuh kwewa ma kihsackihn moul lalos nuh sin God, lah elos kuhlwacnsapuh ke moul lalos, kuh elos auliyak tukun yac puhs ke muhkalik lalos. Elos nuh kwewa ac fah eis usru sefanna yurin God, lah kom sang mwe kihsacyuck, kuh kom sang ke insiom nohfohn, oacna sie sin God. Mwe finsrak se lasr nuh kwewa pa in wi moul ma pahtpaht yurin Leum God, lwelah kuht in sifil lohacng in oruh orekma pwacye lasr nuh sin God in tiac ma ac wo nuh sin mwet kol lasr kuh in orekma nuh sin mwet uh. Tuh God muhkwena pa in moli kuhtlac in wi usru in moul ma pahtpaht. Sifac se ke Tuesday an fahk muh sie facl wolacna ac ahkinsewowoyeyuck. Sie facl wolacna ac ahkinsewowoyeyuck. Puk ke an oasr ke Genesis 13, fuhs 14 nuh ke 16. Mwe rit se inge sruhmuhn ke sramsram inmahsrlon Leum God ac Abraham. Leum God El oraclah olwelah Lal nuh sel Abraham, ac sang sie fihl in acn wolacna inen acn Hebron, tuh in fah ma lal ac fihl in tuhlihk nahtuhl ne tok, ke srihpen luhlahlfongi yohk lal Abraham ke Leum God. Mwe rit se inge tuhkuh in luti kuht ke kuh luhn luhlahlfongi, tuh sie facl wolacna ma Leum God El olwelah nuh sesr mwet uh pa inkuhsrao, suc kuht ac fah wi eis insewowo ac moul ma pahtpaht we kuht fin luhlahlfongi ke Jisus Kraist ac orekma nuh sel. Sifac se ke Wednesday an fahk muh sie olwelah ke mwet usrui pucspucs. Sie olwelah ke mwet usrui pucspucs. Oasr ke Genesis 15, verse 1 through 6. Olweacng inmahsrlon God ac Abram. Oasr orekma se Abram el liye ac lohng puhsren luhn God fahk nuh sel, Nimet sahngweng, nga ac fah lusrong kom liki mihsenge se, ac sot nuh sum sie meoa usru lacna. Meoa usru se inge pa el fah sang tuhlihk nahtuhl kuh oacna in tui kuhsrao, el fah sang fuhk ke nuhnuhnkuh lalos. Na Jonah tahfonglac olwelah ma el fahk nuh sel Abram inge. Na el olwelah nuh sesr mwet uh lah wen kuloh sefanna nahtuhl, el ma fohlohk eis mwet wo lal nuh kwewa nuh yurin Pahpah tuhmwacl, suc el fah Jonah tahfonglac. Sifac se nuh ke Thursday an fahk muh, ma koluk lowos kwewa nuhnak muhnahs. John el sihmihs se inge in ahkacsmakihnyelos lah Leum God El nuhnak muhnahs ke ma koluk lowos nuh kwewa. El fahk pac muh elos in tiac luhngse kuhtwena ma luhn facluh ke srihpen ma suhkawihl nuh kwewa tuhkuh kac. Ac elos in oruh luhngse luhn God, tuh elos fah eis moul ma pahtpaht. Sifac se nuh ke Friday an fahk muh, nuhnak muhnahs yohkna luhn God. Nuhnak muhnahs yohkna luhn Sam soko inge ma luhn David. El srihke in fahkwack ke nuhnak muh in sie sin sie mwet. El oacyacpac fahkwack ke mwe enenuh luhn mwet suc puhlakihn mwe suhfal lal ke moul lal. Lah luhpah kah ma koluk luhn sie mwet, atac nuhnak muhnahs ac luhngse luhn God. Sifac se ke Saturday an fahk muh luhlahlfongi God suc ahksuwohsyelah mwet suhlahlahlfongi. Trust God who justifies the ungodly. Mwe riti an oasr in Rome 4, verses 1 to 12. Paul wrote to the Christians in Rome that they have to be faithful to God, just like how Abraham was. He wanted his readers to know that one doesn't have to be circumcised to be accepted by God and to be labeled as righteous. One has to be humble and live by God's will, most especially to love one another. If we sin, we need to repent. God is a loving and forgiving God, and He will guide us and protect us at all times. Paul quoted King David's prayer in Psalm 32, "Blessed are those whose transgressions are forgiven, whose sins are covered. Blessed is the one whose sin the Lord will never count against." Our sins were forgiven when Christ died. However, if we sin again, we must be straight with God and ask for His forgiveness. Kuloh, soko luhn sin Pahpah. Pahpah Solomon, na muhnahs, fin kuh sifacna alto tuten, ma yang nuh ke step an, Tana Pes. Sifacna tun nuh ten alto soko, pa yang nuh ke step. Kuht luhngse pahpah ke on lowos an. Pacl in ahkuhtweyac kalmacn rit lasr uh pa inge, na met liki nga fah fahk kuht oasr srihk ke rit lasr uh. Ngan sifilpac kaksakihn God ke moul luhk, moul lasr nuh kwewa. Ke pacl ma el lwelah nuh sihk, ngan kuh in wi tahfwelah ke kahs lal, kahs moul lal ke pacl se inge. Ac nga luhngse pac fahk kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa ma sulaclah in wi kuht ke alu etawi lasr ke pacl se inge. Ac yohkna, nga ke akihlen special akihlen luhk nuh sin nina nuh kwewa, ac muhtwacn nuh kwewa ma oasr ke in lohm ke pacl se inge. Mwe rit lasr uh, arulacna fototo tahfweyac se ke srihpen alu met in muhsrallah tari ke kahs luo, luhlahlfongi ac ahkos. Kahsruh na ke ip luhn Sunday school uh, arulacna el ikweyac yohk tari mwe rit lasr ma wi kuh. Wacngihn kuhtuh srihk na se ke ma sucna kuh ke riti ke mwe rit se inge. Lwelah nuh sihk ngan kuh in wi fahkwack ke kahs muhtahl lal ke pacl se inge. Sifac lasr uh ngan sifilpac ahkkahlwemye suwohswohs lasr sifil moulyak luhn Kraist. Suwohswohs lasr ac sifil moulyak luhn Kraist. Mwe rit an pa Rom 4:13 nuh ke 25. Leta lal Paul nuh sin mwet Rom pa inge, pa kahlwem ke mwe rit se lasr inge. Srihpen sim lal Paul nuh sin mwet Kristin in acn Rom pa in ahkkweyelos ke moul in luhlahlfongi lalos, ahkos lalos ke God. Na ma se ma yohk srihpac an pa elos in etuh lah elos mwet Jew ac oacyacpac mwet ngiyac, piac mwet ngiyac ma kuht mihsenge. Kuht in tu na kuh ke luhlahlfongi lasr ac etuh lah Leum God El kuh in oruh wolacna Lal nuh kwewa nuh sin mwet nuh kwewa, kuh ma nuh kwewa El ke oruh. El oacyacpac fahk, kuht in ahksuwohsye kuht ye muhtuhn God ke moul, ke misac ac moulyak luhn Kraist Wen Nahn. Pa kahlwem ke sifac lasr wi kuh, suwohswohs lasr ac moulyak luhn Kraist. Suwohswohs lasr ac moulyak luhn Kraist. Ke srihpen misac moulyak luhn Kraist, kuht wi acwaclah muh kuht mwet nuhtin, kuht tuhlihk nuhtin God ke srihpen misac ac moulyak luhn Wen nuhtin God. Pwacnwacng kuht in arlac tu na kuh ke luhlahlfongi lasr, ac kuht in etuh pac in ahkos masap luhn God. Pwacnwacng ke Sunday school el fahk, luhlahlfongi, ahkos, in wacngihn luhlahlfongi, wacngihn ahkos, kuht ac kuh pacna in lwenglah nuh ke misac ma pahtpaht. Na pwacnwacng Paul el ahkkweye mwet Rom, elos in tu na kuh ke luhlahlfongi lalos, ac etuh lah akwuck nuh kwewa ma God El orwaclah. Mwe rit lasr uh sramsramkihn sie mwet luhlahlfongi Bible uh, suc pa kahlwem kac, Pahpah Abraham. Yohk luhlahlfongi lal sin God, ac oacyacpac el ahkos masap luhn God. Pwacnwacng sifilpac tuhkuh nuh sesr mihsenge, kuht in liye ohiyac nuh kwewa ma Pahpah Abraham el oruh, kuht in kuh in etahin oruh lal nuh sin God, luhlahlfongi ac ahkos. Ke srihpen matwacl ke pacl se inge el fahsr in yac 100, kuht tiacna muhnahslah luhlahlfongi lal nuh sin God ke srihpen el ahkos masap luhn God. Luhlahlfongi lal Pilate, el etuh lah muhtwacn kiyacl mahtuh ke pacl se inge tiac kuh in orek tuhlihk. Na yohk luhlahlfongi lal Abraham muh God El sang mwet se nahtuhllah. Luhlahlfongi ma kuht nuh kwewa etuh sramsram se inge ke wen se ma God El sang nahtuhlos. Pwacnwacng, mwe lutlut uh, oacna ke nga ahkkahlwemye, arlac yohk ma fal in sruhmuhnyuck kac, tuh ke srihpen pacl uh, oasr tari, luhlahlfongi ma oasr tari yuruwos pac. Nga finsrak, tahfwelah luhk uh, kowos in tiac fohsack kac, kowos in tu na ma ke ma oasr yuruwos an. Mwe rit uh tiac sihmlac nuh sel Abraham muhkwena, tuh ma nuh sesr pac mihsenge. Kuht in kuh in etawi oruh lal Abraham ke moul in luhlahlfongi lal nuh sin God. Pwacnwacng God El olwelah nuh sel muh El ac fah sang fihlin tuhlihk nahtuhl in puhs. Oacna ke kuht etuh, God El sang tuhlihk wen se nahtuhl, ac El fahk lah El kihsackuhnlah nuh sel, ke srihpen luhlahlfongi yohk lal Abraham, muh el fin tiac fakislac tuhlihk se nahtuhl inge, kuh kihsackuhnlah tuhlihk se nahtuhl inge, God El kuh in ahkmoulyelah ke pacna pacl se inge. Pwacnwacng, lwelah nuh sesr kwewa mwe lutlut uh, kuht in kuh in sang kahsrwe kuht ke moul in luhlahlfongi lasr, ac kuht in kuh pac in ahkos masap ma fal kuht in ahkfahsrye. Nga fin sruhmuhn mwe lutlut uh, tuh nga luhlahlfongi muh yohk nuh sin ngan kuh in lutlut kac, nuh ke moul in kuhlwacnsap luhk, ngan kuh in tahfwelah luhlahlfongi luhk uh, ac ahkos masap luhn God. Pacl uh nga eis nuh sin prestuhn lasr uh, ac wacngihn pastor. Pacl uh wacngihn nuh sin sruhmuhn lasr uh, Pastor Louis. Kuloh ma luhlahp sin God ke moul lasr ac ke mwe lutlut wo ma tuhkuh nuh sesr pacl se inge in kuh pac in eis. Muhtwacwacack lutu uh in kuh pac in ahkfuhlwactye lwen luhn ninac, oacna ke pacl se inge kuht akihlen sruhmuhnyacn mwe lutlut uh ke suwohswohs ac sifil moulyak luhn Kraist. Suwohswohs lal Abraham, luhlahlfongi lal Abraham, pwacnwacng God El sang mwe usrui lal elan kuh pac in usrui muhtuhnfacl pucspucs. Na sifil moulyak luhn Kraist tuhkuh elah ma koluk luhk kom. Oruh pwacnwacng kuht nuh kwewa in kahlwem kac lah ma koluk lasr iyucklac tari, Jisus Kraist el muhta inmahsrlosr, ahkuhtweyac nuh sesr lah El ac misac moulyak tukun lwen tolu, na El ac som, pacl se El ac fohlohk uh, mwet na ahkos masap lal, suwohswohs ac luhlahlfongi pa welul ke fohlohk se ahkluo lal inge. Wacngihn sifilpac tuhkuh elah ma koluk, tuhkuh nuh in eis mwet ma luhlahlfongi suwohswohs oruh ma luhngse lal. Oruh pwacnwacng mwe lutlut inge, arulacna kuht kulohkihn ke sifilpac tuhkuh nuh sesr mihsenge, kuht in sifilpac liye moul lasr lah fuhkah nuh ke mwe lutlut ma tuhkuh nuh sesr ke pacl se inge. Kuloh ke mwe lutlut wo tuhkuh in ahkkweye kuht ke pacl se inge. Kuloh ke moul luhk. Nga luhn mwet kol, na akihlen mwet sruhmuhn lasr, tikin, pastor, deaconesses, mwet kol nuh kwewa, ninac, pahpah, tuhlihk, mwet fuhsr, mukul muhtwacn. Tuh na luo yohk ke oasr yohrohsr pac mihsenge in wi kuht ke mwe nuhnak se. Lacna yohk tari ahkuhtweyac mwe lutlut uh, Sunday school, kuh finne pastor ke alu met, oacyacpac ingena nuh ke mwe nuhnak uh, mwet kol uh tahfwelah luo tari pac. Lwen mihsenge uh, nuhnak uh som pac nuh sin ninac kiyacsr, ninac wiyacsr, ninac nahtuhsr, Luhn wi in fahk Happy Mother's Day, kuloh ke kom lwelah kuht in rosi kowi ke lwen se mihsenge uh. Na muhnahs kol an liyelah se ninac ma som na rosi, Oacna ma kalmac fahk lah wo, kuh ahkacsmakihnye kuht na lah kuht wi ahksuwohsyeyuck ke oraclah yohk luhn Jisus Kraist, Wen nuhtin God. Luhngse yohk luhn God Wen nahtuhl, kweok, misac, pahkpahki, moulyak. Moulyak se ingacn yohk srihpac nga kom in nuhnkuh, pa ahkkahlwemyeyuck ke mwe nuhnak. Pa ahksuwohsyeyuck kom. Fin wacngihn, wacngihn ma, wacngihn luhlahlfongi, wacngihn alu sin God, Jisus Kraist. Oacna mwet kol el fahk uh, tiac ma nuh sin pahpah Abraham muhkwena, el tiac muhkwena ahksuwohsyeyuck. Ma nuh sihk kom mihsenge, nga kom ingena, ke kuht luhlahlfongi ke Jisus Kraist, nga kom wi ahksuwohsyeyuck. Luhlahlfongi se ingacn pa ase molwelah ma pahtpaht nuh sihk kom. Luhlahlfongi wi luhngse, tiac enenuh luhngse se, luhlahlfongi se ingacn pa oacwacack. Luhlahlfongi ahkos masap, tiac enenuh masap ingacn, luhlahlfongi se ingacn pa oacwacack. Luhlahlfongi orekma wo, orekma wo lasr mihsenge, lah meac nga oruh mihsenge. Kuhlwacnsap luhk uh, tiac pa moliyuclac in tu met uh sramsram, orani meac ma. Luhlahlfongi na luhk uh, pa ingacn ahkwoye na ahkwoye tuhpan tuhkuh luhn Leum, fin woiyac nga moul na el sikme, fuhkah wolacna liki met. Pa ingacn mwe nuhnak lasr. Compassionate love luhn God nuh sin mwet uh, pa ingacn luhngse luhn Leum. Compassionate love se pa luhn Leum sin tuhlihk nahtuhl. Nga ngwetlah liye mwe lutlut se ke wik met ah, ninac se ma Gentile, suk Jisus in onwelah nguhn fohkfohk se ke tuhlihk se nahtuhl. Ninac Kosrae, kom pa el, kom Gentile. Ninac Kosrae, kom pa el, kom luhngse tuhlihk nuhtum, karihngihn wo. Ninac Kosrae, kom pa ninac se ingacn, kom suk Jisus, kom luhlahlfongi. Mahtuhlah luhk Kosrae, nga liye ninac pacl se, ninac nuh kwewa ke nga sruhksruhkyak nuh mihsenge, ninac wen pacl se inge, ninac na puhsisacl, ac kuhlwacnsap, misia, na kuht finne muhta sahyac, kuht in sruok ke pacna oraclah lalos, puhsisacl, finne kom orekma, mukul ma orekma, puhsisacl. Oacna, nuhnak uh tuhkuh nuh sesr nuh kwewa, tiac ninac muhkwena. Luhlahlfongi lasr uh pa moli kuht. Nga kuloh ke pacl luhk, in wi kowos ke lwen se inge. Som ma luhlahp ke tahfwelah mwe lutlut lasr uh. Nga sifilpac fahk Happy Mother's Day. Pahpah Nisam, nga oruh na kom in tiac mulatacn tuh muh mihsenge lwen kena lwen lom kuloh. Arulacna pacl uh nuh tari. Kuloh ma tari an, special lwen uh, kuht ac sang pahpah engan lasr, kuh finne pacl lasr uh ma fototo srihk. Kuht ac fahsr nuh met sacn fin oasr ma se luo ke moul luhn sie mwet etawi, ma luhngse share ke pacl se inge. Sifilpac nuh sin tuhlihk. Nga sifilpac luhngse kowos nuh sin Pahpah. Pahpah Salome, nga muhnahs tu se pacna piacng ah, orekmakihn stairs inge. Sifilpac fahk kuloh ma luhlahp nuh sin Pahpah ke oruh lowos an. Ingena pacl in sang. Intawi Srihk, sie nuh sin Etawi, sie ma luhn church, sie luhn choir, sie luhn misi. Kuht kuloh ke ma inge, nga srwacl Deaconess Mamela Inri, na muhnahs pruhe ke mwe sang ke pacl se. Kuht riti alu. Tuesday, Berlin Sigrah, Kathleen Krasner. Wednesday, Theo Taulang, Cynthia Philip. Thursday, Sue Cherry, Roxanne Kua. Friday, Alisa Cherry, Ime Akuti, Saturday, Kyuku, Jonathan, Eta Rexton. Alu yurin tuhlihk, Leona Kitson, kahsruh tuhlihk Sepe Amor, Lucy Severino, Ichiko Berlin, Wino Tensa, Jason George, Yasko Tonio. Karihngihn on, Fancy Dawson, Ervina Palikan, Kenya Conrad, Edward Luari. Karihngihn kol, Emerald Sru, Mister Alexa, Doris Philip, Jake Brenton, Nikki Lonno, Sru Cherry. Alu Wednesday, Mister Aluka. Alu Friday, Viperani, Kahsruh Atletus, Elmet Napewa, Isabel Primo, Mister Primo, Isabel. Kuht in sahflah pa inge, sifilpac pahngpahng nuh met uh, kuht sahflah lowos. Pastor Solomon, na muhnahs. Kuloh ma luhlahp nuh suwos pahpah, moul lowos an. Pacl in pruhe luhn Leum pa inge. Na met liki tiac pruhe luhn Leum an, kuht sifilpac oraclah puhsrek ke pacl se inge, kuloh kaksakihn God ke kolyuck lal nuh sesr ma kuht kuh in fahsr ahksahfyelah alu in etawi lasr ke pacl se inge. Ac nga luhngse fahk kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa ma kahslah in kuh in sang ahkyohkye mwe lutlut uh, kuh yohk na on luhn pahpah. Kuht tuhkweni pruhe luhn Leum ahksahfye alu lasr uh. Pahpah tuhmasr ke inkuhsrao. Oasr mwe luhngse ma Pahpah orwaclah luhn ninac uh pa na muhnahs muhtana. Wi kuht na, srihpac in oasr lom ke minit 5 inge ke mwe fahkwack ma oasr luhn church kuh etawi. Met liki kuht som nuh ke, ac srihpac fahk kuloh nuh sin mwet kol uh ke ahkolah wowo lal, pa na kuht kuh in fahsr fal nuh ke pacl se inge ahksahfyelah ma kunacsr ke pacl se inge. Oasr ma orekma se met, kuht fahsr nuh ke ma tok uh, na kuht ahkfahsrye puhsra se piacng ah, in kuh in sruhmuhn nuh ke etawi, finne tuhkuh ke pacl luhn etawi ah, kom etuh lah el fahsruh wi on, ahkkahlwemye lah tahfonglac sel uh, tuh wona sra se pa mwet se ingacn pa Carson Welling, pa na kuht orekmakihn ke pacl se inge, kuht fah fahsr nuh met. Luhngse mwet sihm nuh met uh, Kuskusyang, Pahpah, na kuloh pac kom tuyak soko na ke gift luhn ninac kuht ahkolah tukun ma. Kuloh ma luhlahp ke pacl uh ngan wi puhsra nuh kwewa tari in kaksakihn God ma se met, oacna ke ahkkahlwemyeyuck ingacn oasr mwe orekma se ma oan pac ye muhtahsr ke pacl se inge, oacna ke kuht oasr ke pacl se inge, na ngihsre kowos in wi kuht ahkfahsrye. Mwet on na muhnahs kahsrwe kuht ke soko na tukun tuyak tari, nga ngihsre kom in muhta ke sahs muh in kuh in ahkfahsryeyuck se pruhe uh. lasr uh in kuh in kahsruh ke sie pruhe, in kuh in ahkkweye pac Marson ke sulaclah lal. Ma kuht akihlen ke pacl se inge, kuloh nuh sel Arson ke sulaclah lal ke pacl se inge. Oruh pwacnwacng kuht etuh lah luhlahlfongi lal ac kuh in puhlakihn ma enenuh lwen suhmuhslah ke puk luhn Laho ke pacl se inge. Oruh tuh finne ohinge, mwet nuh kwewa kuht ac pruhe kac, mwet nuh kwewa an pruhe pac lowos an, kahsrwe. Kuloh nuh sel ke sulaclah ke pacl se inge. Oruh Isaiah 55 fuhs 4 Kosrae in fahk muh suk Leum God ke kom srackna kuh in konwacack. Oruh pwacnwacng kuht etuh lah moul lasr uh, kuht tiac etuh lah pisap lah yac. Oruh pwacnwacng mwet nuh kwewa ma suk Leum God ingacn, kuht ac sulaclah sruhmuhn muh nguhsrihk luhn kais sie kais sie, kuht tiac etuh lah pisap lah moul lasr. Oruh pwacnwacng kuloh ma luhlahp Arson ke kuht etuh lah kom suk Leum God in kuh in kahsrwe ke moul lom, mweyen kuht nuh kwewa tiac etuh lah pisap lah moul. Pwacnwacng kuloh kuht tuhkweni pruhe ke pacl se inge nuh ke nguhsr luhn tuhkweni in pruhe ke met ma kuht akihlen ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp nuh sum, O Leum God, Pahpah tuhmasr. Kuloh nuh sum ke kuht tuhkuh alu, yurin alu lasr, ahkfuhlwactye kom ke pacl se inge. Kahs lom ma tuyak nuh sesr nuh kwewa ke lwen se inge uh, arulacna pihrihk nuhnkahsr. Oruh pwacnwacng kuloh ma luhlahp nuh sum ke kom sackuhnlah inkacnek lal Arson in kuh in tuhkuh wi alu ke pacl se inge, pihrihk nuhnkahsr luhn sulaclah in kuh in sifilpac fohlohk nuh yurum ac kuhlwacnsapuh kom ke pacl se inge. Pahpah, kuht luhlahlfongi kom lah etuh fihsracsr nuh sel ke suhmuhslah lal ke inen ke puk luhn Laho ke pacl se inge, ac arulacna upac mweyen kuht etuh lah Setuhn el liye ma wo nuh kwewa ma kom ahkfahsrye, ac oasr pac inkacnek in pihrihk mwet inge in oruh ma luhngse lal. Ohinge kuht luhlahlfongi kom Pahpah Muhtahl, el finne pihrihk nuhnkacl Arson ke sulaclah lal ke pacl se inge, kuht luhlahlfongi kom, kom in kahsrwel karihngihn ke ohiyac nuh kwewa ma Setuhn el fah ahktuhkuhlel kac. Ohinge kuht ac kuloh nuh sum, Pahpah Muhtahl, weluhl Arson kahsrwel ke sulaclah lal, karihngihn in wacngihn kuhtwena ohiyacn sifilpac nuh sel ke sulaclah lal ke pacl se inge. Kuht kuloh ma nuh kwewa, luhlahlfongi kom lah kom in kuht kahsrwel. Kuht pruhe pac kuloh ke inen Jisus Mwet Lahngo lasr kuht pruhe nuh sum ohinge. Amen. Kuloh mwet se, kuloh pastor. Yohk kuloh nuh sum Arson. Kweok, mitilac, nuhn church lac, baptize lac, ma ingacn kwewa oasr, na kweok pastor me. Welcome to the program. Ac pa ingacn ma kuht liye. Eis komyak, eis Leum Jisus Kraist, Leum Mwet Lahngo sefanna lom, Leum lom, pa ingacn luhlahlfongi se, ahksuwohsyeyuck moul lom. Ac kuht lohng pac puhsra se pa inge, Freddy, kuloh ke tuyak lom an, weluhl Florence, kuht akihlen lah fin pwacye sihk kom muhta won pac ke ono, ma sihk kom tari an, kom ahkkahlwemye kuloh lom, kuloh ke puhsra se, ac pruhe luhn mwet nuh kwewa in kuh in wi kahsruh pac enenuh lal. Kuht ac fahsr nuh met, pacl se inge met liki mwe fahkwack uh, kuht ac fah ahkfahsryelah kihtin sramsram wi kihtaclah luhn mwe lohng nuh sin ninac kwewa. Pacl se inge, luhngse pastor el oraclah sie sramsram ah aollah pahpah nuh kwewa, oraclah sie puhsra sin ninac nuh kwewa, pahpah nuh kwewa tuhkuh tumi tuh tuhpan, tari na kuht on, tuhlihk fuhsr an, liye ninac an kwewa, sang sie pac mwe lohng an lalos. Pwacye pa pastor. Eis lom pacl uh. Pahpah tuhkuh nuh met uh. Nga tuhkuh oraclah kahs fototo na kuht tuhkuh muhtwacwacack. Nga sifilpac fahk kuloh ma luhlahp sin God, kuht fahsr nuh ke pacl se inge in kuh in oruh special day lasr uh. Kahs in ahkkweye ninac an, kuh finne muhtwacn nuh kwewa ma oasr lohng ke pacl se inge. In ahkkweye kowos lah God El porongo enenuh lowos pacl nuh kwewa. se nga oruh sramsram nuh suwos nuh tewana, Solomon el topuklah. El accept muhtwacn luo ingacn in oruh in kuh in ahkkweyelah nguhsr lalos. El ahkfahsryelah nguhsr se ingacn. El tiacna inge kom ma, kom koluk moul. El tiacna. El accept lah in kuh in sang enenuh lalos. Pwacnwacng wacngihn sisi luhn God ke kain in moul lasr nuh sin muhtwacn, muhtwacn fuhkah, muhtwacn fuhkah. Pwacnwacng in kuh in ahkkweye kowos kac, el topuk pruhe lowos pacl nuh kwewa. Pwacnwacng el enenuh nuh suwos pacl ma kowos puhlakihn mwe elyah, mwe fosrngah, finne tuhfahlah tuhlihk nuhtuwos an. El enenuh in oasr pruhe yuruwos. Mihsenge, tiac se na, tiacna sahflah Mother's Day today. Mother's Day is every day. Kuht tiac oruh ke na lwen mihsenge. Pwacnwacng el enenuh in yuruwos. Mother's Day is every day. Tuhlihk fuhsr, sie akwuck wowo ma kowos wi ngan tuh akihlen ninac in Bible uh masap. Exodus 20 fuhs 12. Ahkos ninac, ahkos pahpah tomom ac ninac ke kom tuhfah loes moul. Pa ingacn sie ma wo nuh suwos tuhlihk fuhsr. Pwacnwacng nga ke aolah pahpah in fahk kuloh ma luhlahp talna ke srihklac ma kuht srihke nuh suwos. Kuhiyacsr pa inge, lwelah in kuh in oan yuruwos, ma inge fahkwack luhpan insiyacsr pahpah nuh sin ninac kiyacsr. Pa srihpac oruh kuht oruh, finne fuhkah pacl lalos uh, kuht oruh ke luhngse in kuh in ahkkahlwemye karihngihn lasr ke karihngihnyuck lowos ninac. Finne ninac kiyacsr uh somlah. Mihsenge, nga fahk na pwacye nuh suwos. Wacngihn ninac kiyac, nga tiacna suk. It's a blessing nuh suwos mihsenge ke ma oasr ninac kiyac. Nga tiacna puhla, oacna kowos puhla ke pacl mihsenge. It's a blessing nuh suwos. Na inge nga ke srihke fohlohk nuh sin ninac nuh kwewa ma moul na se inge ke kuhlwacng luhn God. Tari lah ma luhlahp, bless sramsram uh, pahpah tomowos inge, kuh soko na kuht ac finsrak muh kowos in enjoy. sruhlahk kowos, ac pahluh se nohfohn na, yohkyak, ac kuh in sun ninac nuh kwewa. Nuhnak muhnahs, ninac ma som nuh eis an ahkkahlwemye elos in sot nuh suwos. Nimet kowos ahlolo, nimet kowos ma kowos tiac wi. Leman Pastor fuhkah? Leman Pastor Fas. Nuhnak muhnahs, nga sifilpac siyuck kowos ninac ma som nuh eis an ahkkahlwemye ke kowos, ac kowos muhtwacn ma ac fahlac ninac lah lutu an, kowos pac srihkwack kowos, kowos kuh pac in eis finne. Kuloh ma luhlahp, ma luhlahlfongi ke srihpen mihslac an pa inge. Ninac an, sang sie pahsan luhn pahpah wi 15. Kuloh pahpah. Kuloh yohk ninac ke kom sang na tuhkahk orek kof in imacsr. Oraclah pac moin ekuh. Ohllah tangkri lasr ah. Pastor, kuloh kunaollah ninac an, fahk kuloh. Ma ingacn kuhiyacn pahpah ke yac inge, kuloh nuh sin pahpah nuh kwewa, pastor, deacon, lay ministers, muhtuhn alu, kuloh ma luhlahp, pahpah Brinton, pahpah Arson, sahp pahpah Mason, fohn na, nga lut ke support na wowo luhn pahpah nuh kwewa ke wik se fahsruh. Finne oasr ma se luo yolyak, oacna nga akihlen muh yolyak, kuht ac tari sruokyac na orekmakihn nuh ke tuhkuh luhn mwet Malem ke mahlwem fahsruh, kuh finne mwet Dallas ma tuhkuh ke mahlwem tok ah. Kuht tiac etuh lah luhpah kah yolyak, tuh kuloh ke kom tuhkuh orani ma inge, kawuck nuh kwewa, nuh sin ninac, kuh muhtwacn mahtuh, muhtwacn fuhsr, Na muhta sang luhn muhtwacn an kwewa, mwet se pack se fin yolyak. Na kuht orekmakihn nuh sin mwet ma tuhkuh muhtwacta yohrohsr ke pacl fototo lasr. Pacl uh nga tari, kuht tari orwaclah mwe fahkwack lasr, met liki ni pastor, na muhnahs, aollah ne an, fahk lah kahs se, luo, na kuht fahsr nuh met ke announcement lasr. Kal met liki nga sramsram uh, nga fahk sie, luo, tolu, na nuh kwewa fahk kuloh na ma luhlahp. Sie, luo, tolu. Pa ingacn, arlac fokoko puhsra sac. Ma se met kuloh ma luhlahp nuh sin God ke moul lasr nuh kwewa. Kuht puhlakihn na pwacye nguhn lun lohm uh. Kuht puhlakihn engan, kuht puhlakihn ahsor, ac kuht puhlakihn pac mihslac liki kuht ahksahfyelah. Kuloh ma luhlahp nuh sin Pahpah an, ke nga muhta emet uh ngan lihpsre, puhsren soprano, puhsren alto, puhsren tana, puhsren bass. Nohfohn na arulacna fokoko. Nga luhlahlfongi muh inge arulacna engan ke lohngyuck. Na kuht ac, nga luhlahlfongi muh elos muhta pac nuhnakkihn ke Father's Day se fahsr inge, kuht in kuh in oruh pacna kowos. Mwet fuhsr se ma, pahpah fuhsr se ma alu ye kal fahk muh, pahpah an, tari tiac sulpac mulat nuh sin ninac uh. Na pa ingacn puhsracl na kuht nguhsr muhlahlah pac, kuht in tari muhta na engan. Ahkkweye kuht kuht in engan pacl nuh kwewa, pruhe pacl nuh kwewa, ac sang kuloh in ma nuh kwewa. Pa inge sie sin se lasr yurin ma Leum El luhngse kuht in oruh, kuht in oruh ke moul luhlah lasr in pacl se inge. Ke kuht liye ninac mihsenge inge, ke matwac elos srackna, ke kowos liye elos inge elos srackna fuhsr, tuhsruhktuh yac lalos uh fahsr na nuh lucng. Kuhtuh yac 70, kuhtuh yac 80, 60, muhta met uh inge, kowos pahngon muhta srackna yac 30 kuhtuh 40 ma. Puhs selos arlac met ninac mahtuh paht mahtuh lasr Kosrae inge, eltahl ac osaksa fahsruh eltahl sun matwac mahtuh mihsenge eklac kuhtuh ninac pahpah inge srackna fuhsr, a yac lalos uh som fahsr na nuh met. Fin sun yac 80, 70, fahsr ke 80. Pa ingacn matwac ma fwack ke Bible uh ma kuht ac sun fin wo yac ahluhkwelah. Kuloh ma luhlahp sin Pahpah an, pa inge kahs fototo in aollah ninac nuh kwewa. Kuloh pac ke rose, kuloh ke mwe lohng inge, suc kuht liye ma arulacna yohk in kahsrwe kuht. Kuloh na ma luhlahp, pa inge kahs fototo. Pahpah an sang sipahsah luhn ninac uh. Kuloh ma luhlahp. Nga ngihsre Tikin Pete, kahsruh fuhlwact luhn church, in kuh in ahkkahlwemye mwe kahsruh se an nuh ke pruhe lac pacna ke fah mwet uh fo. Kalmac ma se met, sang kuloh nuh sin God ke moul luhk, moul lasr kwewa, kuloh ma luhlahp pahpah nuh kwewa ma sap luhkweni, kowos liye pack lowos an, ma kowos eis ingacn ninac, ma na nuh ke pakiht luhn pahpah tomowos, pahpah ingacn. Na nga sang kuloh ma luhlahp nuh sin church, etawi ke kahsruh lalos nuh ke kof, flower, choir nuh ke kof. Nga ke eislah pacl se inge in fahk nuh suwos lah kowos tufoki, fin kowos park ke lwen lah, kowos eis flower lowos an, na kof ah oasr lac. Srihpac se kof uh, kuht likiyac kof uh lac pa in tiac sroksrokihnyac acn se inge, met fin tiac sroksrokihnyac, na nga enenuh ngan mapiyac met liki nga som. Na nga oruh acn se inge in ne sroksrok tuh parking lot ah pa inge. Na nuhnak muhnahs, eis flower lom an, som sruhkwack kof nuh mom ah, fin kom park lac, kom fahsr na lac. Okay, fin oasr kihsen siyuck kowos liye mwet tol lasr ingacn, kihsen siyuck nuh selos. Tari kuht pruhe ke mwe kahsruh se inge, fahsrwelihk lasr uh pac. O Leum God Pahpah Muhtahl, ke sifilpac ngwetwack nuh sum, sang kuloh ma luhlahp ke kom ahksahfyelah ma kunacsr mihsenge ke mihslac. Kuht inge ngwetwack nuh sum, siyuck pac kahsruh lom ke fahsrwelihk lasr, met liki kuht ac som nuh ke acn ma kuht ac fahsr nuh we. Kuht ngihsre pac karihngihn wowo lom nuh sesr, ac luhngse lom in wi kuht ke kuht ac fahsrwelihk som nuh ke acn ma kuht ac som nuh we, ac karihngihn kuht pac ke som lasr uh, fuhfahsryucsr lasr nuh ke lohm sesr, pwacye in orekma lasr. Kuht ngwetwack nuh sum, fahk kuloh ma luhlahp ke mwe kahsruh ma kom sang insewowo kuh nuhnak wo nuh selos ma ahkolah nuh sesr inge. Ngihsre tuh kuh in ahkinsewowoye mwet nuh kwewa ma sap luhkeni in kahsruh pac lwen luhn ninac ke Sacnri se inge, kuh ke yac se inge. Kuht ngihsre luhngkuhlwacng lom in wi kuht, tiac tui in kahsruh kuht ac ahkinsewowoye kuht nuh kwewa. Kuht siyuck ma inge in Leum lasr Jisus Kraist, Wen nuhtum ac Mwet Lahngo se pa lasr. Amen. Kuloh ma luhlahp, Tikin Pene. Report luhn tol fin oasr, met liki pacl luhn announcement luhn church. Tol, oasr report? Oraclah na pihsen mwet uh, mwet mahtuh nuh ke tuhlihk srihsrihk. Mukul 105, ac muhtwacn 123, plus 268. Kuloh ma luhlahp ke ma. Pastor, kom pacl. Tahmtahel koluk, ninac ke kuht sruok wi se pahtlac uh, na muhna sie un sie pac luhn lasr in kuh in oraclah ma na yohk luo ke pacl se inge. Ma se met an, there's a brochure ma oasr, luhlahlfongi soenna pass out, finne oasr suwos pass out, who's ready fohlohk ke next Sunday, sin kais sie ninac pahpah ma enenuh tuhlihk fuhsr nahtuhl nuh ke kais sie program. Ac oasr ke brochure se ingacn na muhnahs kowos eis. Next Sunday, Reverend Johnny el tuhkuh wi kuht in kuh in ahkuhtweyac kuhtuhsrihk ke brochure se ingacn kuh finne kahslah in kuh in fahk ma pa tarilac lal ke kuht tuhkuh nuh in kala in kuh in pacl se met in kuh in tuhkuh wi kuht in kuh in fahk kuloh. Pwacnwacng nga srihke nuh ke Sacnri uh, lah piac pacl ma fal finne tawi kuh lututacng morning service in kuh in, pwacnwacng nga srihke kowos in kuh in us brochure se ingacn riti tuhkuh, finne oasr kihsen siyuck lowos kac, el ac kuh in topuk kac. Pa ingacn sie, ma se ahkluo an, nga ngihsre luhngse ac kuhlwacng lowos an, ke kahsrwe kuht ke lwen se luo fahsruh inge. Kuht ac oruh ticket se ke Tuesday uh, ke sucu se lasr ma srackna yohrohsr ke pacl se inge. Pwacnwacng nga ngihsre kowos ke kahsruh lowos an mwet kol lasr uh, prestuhn mwet lal uh tuhfah ahkkahlwemye, nga luhlahlfongi muh kowos etuh lah meac enenweyuck nuh ke ohiyac se ingacn. Kuht in tari nga fahk muhkwena lah pa ingacn sie lwen ma kuht ac sifilpac enenuh luhngse ac kuhlwacng lowos an in wi kuht nuh ke Tuesday uh, ma use pacna tuhfah kohnyeyuck sin prestuhn lah, okay. Ma se tok an, lwen se pacna, wik se pacna, lwen se pacna tohkoh an, Thursday, lwen luo tohkoh an, kuht ac viewing pacna in kala, kuht ac ngihsre kowos pacna in kuh in wi kuht ahksahfyelah oasr se lasr inge ke mahno se, kuh ninac se kiyacsr ma srackna an yohrohsr. Na muhnahs esamyuc ke calendar tuwos an, Tuesday, ticket, Thursday, same week, viewing, use pacna ke kuht oruh ke lwen ekahsr somlah. Pwacnwacng nga ngihsre kowos in nuhnak muhnahs wi kuht ke ip se inge. Ngan aollah na pahpah, ngan fahk muhkwena kuloh ma luhlahp sin mwet kol inge ke ahksahfyelah ma kunowos. Nga muh wacngihn ma yohk, tuh remind na nuh ke Tuesday, mweyen wacngihn pacl kuht ac remind kowos nuh ke, not Tuesday, Thursday, ke viewing uh. Nga wi mwet kol lowos inge muhtana ke na sahflah ke viewing se. Nga ngihsre pac kahsruh luhn sucu ma tuhkuh next in kuh in wi kuht liye kwewa ma enenuh in ahkfahsryelah, ahksahfyelah kaliyac nuh ke na kuht tuhfah fahsrwelihk ke Tuesday. Kuloh Nguhn use nuhnak muhnahs, kahsrwe kuht in kuh in wi ahksahfyelah ke ohiyac se. Kom pa inge Prestuhn ma yohrohsr uh, arulac ma luhlahp finne kuht muhlkuhnlah pastor pa ahkkahlwemye kuh sucu. Kuloh ma luhlahp pastor. Kalweni fahk Happy Mother's Day. Kalweni fahk kuloh nuh sin pahpah nuh kwewa ke oraclah ma kunom ma luo ke yac se inge, kuloh na ma luhlahp. Oacna ke pastor el ahkkahlwemye, Tuesday uh, ohiyac se pacna, kahsruh luhn mwet nuh kwewa enenuh, kuht liye lah muhkahimtacl, oasr muhkahimtacl ke mahno se, mwet se ma wacngihnlac inge, kahsruh luhn sucu enenuh kahsruh. Kuht na muhnahs ohiyac se pacna, tuhkuh usiyac tuhma luo tolu, ollah ticket se luo in sang kahsruh ke Tuesday. Nga ngihsre muh in oasr pac mwet som muhta sruokyac na, same venue, Stadium Park, Old Stadium. Pa ingacn Tuesday, ac lwen tok nuh ke Kauli Park se. Astik Abraham, Lay Minister Astik Abraham, el pahnglah ke wik se, ma wiyacl Renita Baldwin, na ingena kom fin tiacna etuh, el sun pahng luhn God nuh sel. Pruhe lasr in kuh pac in wi sucu an, kuh finne Renita Baldwin in ahkkweye. Tawi, kahsruh lowos nuh sin mwet se ingacn in kuh pac in oasr mihsenge. Ngihsre sifacna officers luhn mwet Malem in tuhkuh wi officers luhn Etawi,